Amen.
official ceremony to welcome, to officially welcome the Prime Minister of New Zealand, Right Honourable Christopher Luxon, and we are bringing live broadcast in front of the government building here at Matangi Alalua at Elefo. This is Right Honourable. And the program is scheduled to commence at 9 a.m. this morning. And we start with the card of honor. Excellencies of the ministers, esteemed delegates, io le tunua fe mai mātou te whātawhātu, e fōua tamu I whenua le whenua te tari maro, ia e se fōu whenua, ia ke mai su pāmia, mai koe o kāpreta, ia e whapea fōu ni sāna lama, ia a mai atu le whi mai, sumoi, whawhenei tā langa,
Momentarily, we will, the motorcade for His Excellency, the Right Honourable Prime Minister of New Zealand, will arrive to these fields. And when the motorcade arrives, we will ask everyone to be upstanding for the arrival of the Right Honourable Prime Minister of New Zealand, Luxon, and his good lady, and remain standing for the national anthem of New Zealand and the inspection of the Karavana by Prime Minister Luxon. Ia o le ua leo toi mamao e tau no mai ia e le malai nei ia le fionga le palmi o New Zealand, le fionga ia Right Honourable Luxon ia malona whaletua a whai e tau no mai le malai nei o na utapale ma le whaaloalo le paia o le walaudia ina ia o tātou tūtula ia o fio mai ia e whapena fo i ma tūtula ia i pēa mo le taina o le tangawai o le malo o New Zealand a toa i ma le asisia o le tūla i whaaloalo e le malu o le malo e le fionga i le palmi o New Zealand. Please be upstanding for the arrival of the Right Honourable Prime Minister of New Zealand, Christopher Luxon. Clear the road, please.
Thank you very much. Please be seated. For the formalities this morning. Thank you very much.
Laula nei e mori mai e fiona e nofo. Fiona e pa mia Lucila. E a fomoia. The Right Honourable Prime Minister of New Zealand will be crowned, bestowed with a chiefly title, is now making his way to the fields, led by the daughter of the Chief of Apia, Fiona Elitino, and the ladies from Apia, Mineula, also flanked by the orators from New Zealand, accompanying the Prime Minister, and so far, Yamusu, much tangata malona ainga, e whapefo I koe o le whianga o le whanga, wale whale atua, e whapefo I maleli mau o whale tolu, whapefo I le tulene a whamatuainu, o ia wala ngā kupo e whionga I tui atua, ano tui atua, maisipoi, o le whaututanga I Terry Fluffy. Fai mani mai, o whionga e le tino, e whapefo I pai o Mineula. Quasi low, mas tem já para via. Fai mani mai e le tino, o le lea. Pai o le whionga e pia o le tau, e le whaletolu ma le pai le melepa. Ole lea, ma walunga le malai nei, ia meise o le tupua, ia wā le whanof tupu o le whionga I le Palmia o le Maro New Zealand. Ole lea, sau noanga le whionga e le tino, ia ma le pai o le Mineula. Daughter of High Chief of Apia, Eli Tino, is leading the escort to the fields for the bestowal of the chiefly title to His Excellency, the Right Honourable Prime Minister of New Zealand, also accompanied by the ladies from Apia, le mamalu malpai o Mineula, foi tatu fai le leo. Se manie, fai le mu, sau noanga, na whionga e le tino. And also the Prime Minister of the Independent State of Samoa, Honorable Lauri Lemalitua, and his good lady of Whionga, Tauanu Whainga, also accompanying the Honorable Prime Minister of New Zealand. Ole lea, sau noanga, e lau whionga e le tino, e whapea fo il pai o le Mineula. Pai ia lo sina ma, foi falo salvalasi, ma lo whaftai il whaea.
Aftai la fionga ele tino. Aftai pay al vineula. Ya foi. Alo sema foi fala sa basi. Aftai phiêu mấy lâu phiêu phô mấy lệ malu sao phải ngờ phiêu ang opia ya na sina minutia wasta tu talafa feiloi ya on tapa leo tu le tai pa ia fa fenga ya wal ta tu sauninga ya fio mai ale ia sao fenga ole wato ai poi ni toloto o matangi ala lua le pia mau lunga le fai ngā malanga mai au te roa ai ole le usa sambi usa le vau ina wa hafe de finangalo le tua tai mai mal manuia ele malanga malu mai au te roa Sulau na sinave maulu matutua. Wale fioanga walo sina mufoi fale salva lasi. Ia fa pe foi le fale tolu ma le vai na le lepa. Ma tu fata lo fatu. Ele paia maulunga le o saudei. I matangi ala lua o le no fuanga utu le malo saboa. E fio ai de li pale mia mala na kapineta. Au tuo sinave maulo mo tuo. E fa pe foi ta wese. Pa ia sa wo le tudu. Mai lava ile mata saua se e pa ia film puletu e ia ile matu ta finga o le afata lolo. Sau tata yao o na fidi leo le tofa mo le fautanga. Pa ia o le fio anga mo molia le faftai e anga tonu wai le nei aso mo le fa moe. Pa ia foi wale fio mai le fio ngari pale mia pa ia fale malo mato manatu o le afata lolo. Ma tau foi pa ia fale tala le lei le a fio tu le pa ia o fa fenga tau langi i le fio anga o pia. Tau ia ina matu fa pe atu ia fio mai mo tala mai au i le fa moe le nei. Ia wal fa foto le vali ma fa fotupo o le fionga le li pale mia ke ia kunui ke ia kuahi e wauanga tirama nau mai whakatau mai tēnā koutou tēnā tātou katoa. It is my esteemed duty to extend warm Samoan greetings to Your Excellency, the Right Honourable Prime Minister of New Zealand, Christopher Luxon, and your good lady. Honourable Ministers and your esteemed delegation, Talo Falava, and welcome to this auspicious cultural ceremony for the bestowal of the chiefly title to you, Mr. Prime Minister, by the village of Apia, whom by virtue of our traditions, these crowns belong to. We will commence this occasion with our thanksgiving and the blessing of this title bestowal by Reverend Fatafa, Reverend Latu, and the members of the clergy from the village of Apia. This will be followed by the cultural formalities for the bestowal of the title and the other ceremony. At the conclusion of the bestowal, a traditional presentation of the Sua Fatamali
in honor of your visit to our shores, Honourable Prime Minister of New Zealand, to be led by the orators of the village of Apia. May I now invite Reverend Fatafa and Latu to lead us in our service. Le atatou ta puai le atua. Let us worship God. Our help is in the name of the Lord. The Lord hath done great things for us, whereof we are glad. O give thanks unto the Lord, for he is good, for his mercy endureth forever. Amen. Let us sing to the praise of God, hymn number 180 from the Congregational Christian Church of Samoa hymn book. Se lauvalus fulul pese o la tatu pese ai. Elelei mea uma uaia, Yesu. Maya o te filemu, so se anuena o le matai, o te loto atu fili mai, sasa esisifo, tona po. From the Word of God, I now call upon Reverend Dr. Latu Latai Faftai. Let us hear the Word of God. Our Bible reading for today's occasion is taken from the book of Ceremonial, chapter 29, verses 10 to 14. And I will attempt to read verse 14. Let us hear the word of God. I will let you find me, says the Lord, and I will gather you from all the nations and all the places where I have driven you, says the Lord. And I will bring you back to the place from which I sent you into exile. May God's blessing upon the reading of his holy word.
and unto him be all honor and glory. We follow the International Bible Readers Association lectionary, or Tusi Faita Waso. And for 2 weeks now, Bible readers around the world have been asked to reflect and to meditate upon the theme of exile and home. Whaaunua maleainga. The importance of home. In thinking about many in the world today who are without homes, people who have been displaced, forced to leave their homes due to wars, conflicts, persecution, economic hardship, natural disasters, and political instability. We think of many refugees, families trying to cross borders in search of security and safety for a better life. People displaced because of the many existential threats that are affecting our world. And we also reflect on how increasingly the search for home is faced with resistance based on fear, intolerance, and the lack of humanity. But today's reading from Isaiah reminds us of a God who cares for the homeless, who cares for those suffering in exile, and the promise that one day he will return them to their homes. This morning, on this auspicious and special occasion, reminds us of our forefathers and our foremothers who left our homes, our islands, in search of better opportunities in Aotearoa and in other foreign places. And now, Aotearoa has become our second home, and Auckland, our biggest city, and the All Blacks, our second national rugby team. And so history has brought us to this moment. It wasn't always smooth sailing. There were times when we didn't feel at home. But this morning, with the bestowal of this chiefly title on your Honorable Prime Minister Christopher Luxon, it's a celebration of the special friendship our countries have forged over these many years. And as we think of all the people displaced, homeless, in exile, in search of a home, in an increasingly volatile world, we give thanks to God for the gift of sharing, not just of our homes, but of our values, our cultures, and our traditions that we witness here today. May God bless you, your Honorable Prime Minister, Laua Fionga, Toisinave Maulu Matotua. May God bless the people of New Zealand, and may God bless our leaders and the people of Samoa. And in the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit, Amen. I would also like to call upon Reverend Siosi Pesta and Reverend Joshua Latinganga for the laying of hands and praying for the blessing of God upon his servant, the Prime Minister of New Zealand, Christopher Luxon. After
presence and the throne of mercy and grace to uplift it, His Highness Honorable Christopher Luxon. This morning, whom we will bestow the High Chief title of Tui Sinave Maulo Mototua this morning. Father God, we pray for your blessing on this day. We pray to grant the wisdom of Solomon so that he will lead with wisdom and also to solve conflicts and differences. Give him the heart of a servant to serve with love, honesty, and also humility. Father God, protect him from arrogance. Give him the wisdom to guide his steps and also to lead in integrity. We pray so that he will lead his leadership in peace, unity, and prosperity. We give you all the glory and honor to you, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. In your name, Jesus, we pray. Amen. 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 Thank you. O le atatou whai o le talo whamanuia. Let us pray. May the grace of our God and the love of our Lord Jesus Christ, together in fellowship with the Holy Spirit, be upon us all, now and forevermore. Tumo maya yo mātou lunga umanei, lunga o Samoa, matangata uma o le lalulangi, le manuia o la uafio le atua le tamaa, le alofa silisili ese o Yesu Keriso o lo mātou wali, ina man mafutanga whaatas, maloa ngang pa ia e whaavavau lava. Amen. Ke kea. Wa leva wa umo ka penga fa finga ko anga la fainga luenga ko kofi le kua. Le fa polo ma le fa sangi al fa kai le kua. Ka ko ke vi e lo nga lofa ma lo nga le lei. Wa kala mai le langi le mamalo le kua wa fa di foi. Le vangi mangimo nga luenga mamanga ao. O pa ia ma sa singave mo mo ko kua. Le fia ai le kamalo singa le kamakawanga. Wa pa ia vai ma mamalo. Kau wesa mamuli vai, malai sava ngau ka vai, mga kai vai. A fianga mamaka ya fioi foi falo la inga sale valasi. Pai e makua mainga. Kau si va kele fkalainga le far kolu, male vai ngale lepa masunga ya ku samau. O ia pai lava. E amaka fusi mafua kamu sai pai singave bol makokua. Awa inga lua mo mafua kulo le fale vai maunga. Le vai fa mai. Imaka maka fele. O le fianga o le maka. O e lo pai ai upo le kungu e fia ai. I le fianga le ripa le mia. O le kamare o le kungu. A fia mingi ska le ka pengeka. Pai ala vai a inga makama o kamafoi mo la ko ainga. Le usanga pola makumu ai ku au mala kaua. A inga le kai mo le va o fongo ki. A le ngai kai o le fama mo kungu. O le la au o le soifua. A le vo ka ko fakasi. I lupa le ngu. Ma le fale vai mo fa. O le fale ngalo fai luma wa le fai ngamalo. Ngo ngo pu fai. Ya ngai kai au. Le fia mai makala mai pa wa fianga. Ai le pa ia le malo. Le fia mai le fianga le fongo. Pa ia le vale wa le fia le kamao le kungu le fianga le pa le mia. Le sui pa le mia ma ka penge ka. A mese o le fa lo alo ngai kai au. A wa le fa fo kopu. Fa ko le vali e la fianga kui. Sinave mo mo ko kua la fionga le di pale mio malo ngi sila ai mesa la fainga malanga e kai mai yo ke se kanga malu se saili sanga for fale polo ngi ngu awa le fa fo kupu ngi kai au ulai sabanga
Lauli. Ami la vaipu. Wala fianga. Ele kai le malo le kamau le ku le fianga le palimia. Le fianga le lauli le mari koa. Fa makusinga. Ami la vaipu. Le fianga sui palimia. Le fianga ya kolupe. Fui mono. Ami la vaipu. Le fongo le fongo. Fianga le fongo fikalai. O le mau fongo Samoa. Fa makusinga. Ami la vaipu. Fianga le makua ya ale. Wale faleongo la kinganga markukolo sanganga faleaka malongafa. Kama makua ole moka. Fianga le biska. Ami ya vaipu wa. A fianga miska ole. Kapingeka. Sawi nga kere vave ka wese mbuli vai ami ava oipo wa ka power ka kongu. Fianga foi falo salvalas. Fawalo. Alfa kasia. Iya. Aval farkot. Kulkufunga. Kalengal vengalepa ya farsi. Ami la pipore. Fianga kai fongo ka ko fong fa vai. Pele o ka ko loko vai mo fa. Ai mesio le la wa fongo. Kai. Ami la vaipu. Falanga, la foi luma le malo, kamal malo. Fianga le fai pole. Kalenga ya lima. Sunga fa makwaingu. La kalenga musu. Se kemi o nga maukuaku lea o se kaumu fainga. Wale li kayao. Bele usufa lalo. Le wa kapenga inga ka kongungi. Le avaki. Wale ava fakupu wale. Fa fokore. Wale ima fa fokupu le. Fionga le. Ngo fornge kayao. Le la kam faya kwai laudi mala manga. Paro kalai. Napa puele o te kuni o wale. Maka waku o kaukupu. Kayao banasu. Ngakulea. Laudi mala manga. Oira soi. Kau alakia na polo ile kumu maua. Tuakiana mati. Ako kauna lao yaro. Lulu gapi. Tingabe baba rupukukua. Mambali mori bai. Makangi ala lua. Awara fa pakku le bako. Dabanga. Abaya.
Nga toto bai o wanga mai au io ia ka ngomboku ro ia alo kala jikia kala ia kurunga kama ia si mai bola u Taurera kango kuasi kango lauli bara banga mala bara awale ka ao bare fafakup lenga kinga or kango Police. Yoi. Kala la kajira. Abaragapo. La wapiaga. Koyo tigabe mauru bukagua. Kawao le shego. Kopi. Kala jira kajira. Lawa piaga ni pale mia le balo chama. Alu papienka. Le la alu le pale menge. Ya po pikalai. Kala chiga kachira. Lawa piaga le po pikalai arbaka. Le malo fai kula pa chama ku kokas. Kamu di siapa? Iya. Akala kacila. Baya bawa luga miska besele penga balaga babanu. Malo giusila. Baik. Timba. Lalu mau kuaku. Pamoy le cho. Ya, lau fikarenga musu. Ya, lela maku waku se awale ni kaya o male. Fa mo nge yaso. Fa fo kupo le fionga le. Ba albia. Do ma ya kuisi ngabe mo ulu kokua. Longo ese ai longo fekelainga ese fo ilu kaku kaiao e peo lingua ikua ko malakai mai ke kausa inga wawala au whaakasi le ngoa ipua whauwalo le ngai ke kausa e leo se kaua o lupe vao e peo le ngoa ipua se umangu kafa ngai ke kausa au a mangu whaifo mai langi le ngoa ipua kupuola ngai ke kausa a fesili pe ai sea Leo mai au ngasi la au kofi fonga e pe o le ngoa ipo ala ka pau ka. Mga kulea au mai manga vanga pa ie fai ma fola sanga suma ko upu. A wale ka ia mo leas. Kulonga ia le kupua mal malai. Kulonga ia singave maulum ko kua. Kulonga ia le likaya o malus fa loalo. Le likaya mai o la ufianga. Ile foi fale o salvalas. Au se e kai poi foi a lo singa. Au se usu fa alo foi il fa le kolu mal vai ngalepa. Soia kuli mavave wale e kai poi. Bale li kai au le fionga le kai o le maluku ko kasio Samoa. Le lau ao e ange malai filongia lau sunga le lauli o le mali ko.
Au se lika eo foi. Ale ngofo aming ska. Ai mai se foi o le lavelo le kala lea. Wal pa ia ma walungo le whainga malo Samoa. O lele foi e wha vai lolo. Leo lo se eile ngo fo le kungu i lau fiongo le fonga whakalai. I lau kau kalanga a koa. Kulaunga ia. Kulaunga kai au maleasu. Ava. Leanga upo e whai au lau whangua. E kāle liu ai lilia a whisiri pe ai sea. E whainga kāle la au le whai mai a ui ai kala le ngafa. A u mia sa ili le pongai. Ai ei le whakau waa. O le au le au kala kala inga le fue lave lave. A waa le kala anga o le la au lea. Ma fue sea e le au a o le whale koru ma le wainga lepa. E le au a o le kala lea. O lo ua ka ui ei upo sa moa. Kau ai ngau sula. Pai mai o avo ipu. A le ava haki le sa le pai malai. Avo le vele velenga, avo sele selenga, avo le fa ele leama. Mangaku le maa avsi. Se o ava ngaki, o ava ngafala, o ava ngafsi kai, o ava ngasasa, o ava kupu, o ava papa, o ava ngaboengai, ava ngakofa. Ava ngafanga nga sua wale nga luenga le kua. Ava sa fa pele pele a waku mua mpule. Ava sa fa polo polo. Ava nga saili, ava nga keu, ava nga fili wa ako le so. Ongo lea. Lau kou fa e fa foku kupu. Ma le fa foku le vaali. Le fa ngofo le fionga. Ya kui singave mo mko kua. Se fa alo alo nga maulunga. Ua malie ai ma le lau kua. Ua malie ai ma le fanga i laua. Malie e wolongo, malie ma le pa uso, malie le papo le fa kolo nga kamo, malie. Malie le papa isau, le papa ingala. Malie ma le marco masanga yung kafu malebo le kangaloa, o po yung malie le fa se lau. Malie le fanga i fo, malie le fanga i le lau. O lea. Lo ko fa e kala lea. Fio mai le fionga le palmia, ma lo New Zealand. Au le fa ngofo foi. E ka po le pa le fa nga malanga yung kulanga fa lupe. Au se fa malunga foi le sunga le fa fegainga. Ya si tai. Manga kulea e kai maia. Pa le kala lea. Awalo singa mo foi falo sa valasi. Ka po inga mamalo le pa le fa nga malo. Ka po maia se ulili wange fa mong singa lo ko fa lo alo maulunga. Sila lo fi maia lo fionga le fa ngofo. La fionga le li pa le mia. O le malo New Zealand kui singave maulum ko kua. Aus kangai malama foi ngofo mingska. Mamalu le fainga malanga yung kulanga kofi mang kulanga falupe. Kau kala ile ava. Avo le likayao ma avo le usfa alo. Ali kayao ma yai le fionga le li pa le mia. A mai se foi le malio lasi. O le kala le wal fainga malo Samoa. Ali kayao ma yai. Pa ie kapau ia wa alo singa ba foi falo sa valasi. Se usu falo alo wal fal kolum le vainga lepa. Se usu mamalu wa wale ku malo le fale ba mu. Leo le au kala yai. O yai la kasi malupisinga. O yai le maki mai vasa. O yai la fiku ma le Viking sa. O yai le lau ava mua nga fola e pule le ike. O yai le moku nga uso mai vasa. Ava e fio sa mua wa a koa. Ongo le alikai au mali usu falo au le faa e lau fionga le faa ngofo le so. Manga kulea. Le a fai e le pule wa lava moku koe. Ula iskama. Sa ui le vaai. Mai au nga kupule. Le ingaki o kangoa. Ya, kaua, yang o lape o ngā luenga. Ke le avalea, awala uli male au manga, kaua inga leo ailo ko ngā luenga. E mua me mka usa, le avale langi, ke le kungase le awale avalipu, sungale, kai usa nginga. Kai po inga le ufai ngā luenga, lo kai mau i fungu ngei. Ngase wale avalipu ile fionga ya kuisingave maulum ko kua wangi foile kofi miol malong usila ole alofa mal fa ka wolofa ole fa lo alo il fa lo alo
Le kai mai o kai o le malo ka ku malo ku kasi Samoa. Ya lau sunga la uli mali koa. Avo leipu. Avo leipu. Awal ka po inga ngo farming skal fa ngamlak. Avo leipu. Awal ka po inga ka pa au lele o e mai le fionga ia savai. Manguia faiva ngol ka po inga le au fainga luenga fa mal fa mai paepa. Le sunga fa fengai ngale mai awal fa ngamlang. E nga vaku selangonga le kaimi usola. Le ma mai le maku mai kau mal va vai. Le o lo se e ling fo le kungu lo fiong le fong fklai. Avolipu. Wale mai o lo fiong. Ya, avo kukoi. Ma moa. Fa fkai le mau ava. Fa fkai fa pol polo. Fa fkai fa e wal karlea. Manguia ka mangol ka wasu. Alo trayap. Yeah. Le wo manga ko le nyu le kwa oi. Ol kamil ngai. Mo ya kala fa me le aso mal me kupwai. Wanga ngafi, ma fo ele so. E fo ya ka ya mal lumangai. O malo lua, Aotearoa. Male malo tu to tasio Samoa. Ol kamil ngai. Se o kapai. Ir kabuinga. Al fal vai maunga. Mal fal sanganga. Le o kapuai mai mo ka malawa. Ina la ka fa manguyanga. Ongol fa ka oe. Waya la ko ngi al ngai kain. Bon ngai ku la so. Mos ka ko ubu. O ke le li waku. Le ku malo. Vai manga fa. Le alu lo al fa ka o fa ko lu mal vai ngalepa. Pe ale ai le ko fa manguyanga. Kai kuile kufunga. La fkainga fa alwalu le ngai kai au. Eu e a fea le kapo inga. Ale kako mai baunga. Baku kaf funga o kai fongo, fong fa vai, kako tu malo, vai tu fa. Baku katkong. Baku kile yo mai e fa oa. Le kofi o fa kolu mal vai ngalepa. Bako mai lago makapua i fa boy le sol fa foku bako fa pelea bang wa i aso markai le bako kapua le bako faia le faiva o le kua finge ku mua mapule o le usi o le usi o le kangai e fa pe foi ngai yaso mal fa boy ba ko fa pelea ya le ai lele ole a lele la fa lele kifa ile moanga ka wia ya manguia lele maria la kia alo war ka po inga lo ka ko ngu ya pia ngai na lo singa ba ta pe for ka fa ko mal banga lepa mal ka ko ngu ya pia o wale fa fo kupu ol malo fa lo via ni kai au ba ko fa pelea ya via le show Fa kai ke vanga ele ma fai lava nga lo fa me ol farkolu mal vang lepa malu ai me uma ka fu lo swapa farsi kai amaya so finga ngalo Mole aku le fa kai la ukalainga fa kolu la ko fa ku funga e kan ko ngwa waso fa penge e mo mikia ia i fa polu waya ele la waso fa penge ali ka ya foi ya
Se kai au maka ngofia ni kai au. Le fo wa mai kau mai. Ya, e ka penga ar venga le lepa iso se ku. E oi, a upo ia e. Le ia se kau kai le fia sisi sanga ia le aso le. Ya wile. E ka kongo le ka vango fo ai. Ya on nga luenga la vai so ka au mo. Ai fakas. Pe le. Ku funga. Ole aka pua i le venga le lepa. Ya le malia lau kia. Ya manguia lau launga. Alo yo fai. Sky vai ngalepa. O le kapua inga al fale kolu langa leo au fia maile. Kama makua pol kua ni aingu. O lea, ua mafau fau wai. E fia fa longo le kai o le akungu. E se ngaka e fai songa la ei. O le mama se lua. Ia ua umala ngaluenga. Alo. Tu le tufunga le asi. Pau lava nga, a maka ia oe. Au fai wea manguia lau launga. Le asi. Afkai ku funga. Ia o le kava ngofo ai. Oe ke makua. Langa waleva ngai ola. Ai fa kai mo fa lolo wa fa finga ngalo lea. Ya kapua ia manguia. Ya. Ai le i yalu lole makosa. Ya wa nga fe aku. No fionga kamao ka ko ku malo lo sunga le li fai pule. Ya o mai sa fa mau yanga. Ya. Kum ka manga ka ku fa mo fai. Fa kai. Fa mo mangkof. Fa kai. Ya. Manguia do sunga ka ulanga ngi kayau. Ya fa kai o la pule lea. Ya ai le yalu lole makosa fa falu polu. E awa ako mako wafe aku kala lea. Il pai o alo singa mal foi falo salvalasi makua mainga. Ia au mai asa ko fa manguianga e manguia ai so mako vai ma se fa ka va. Wala. Ya. A koe fa popo klongi simi nguke le umaku sa fa nge val makua markanga. Alo yo faiva. Manguia lau. Pa kai. Ia o lo ko pule lea ka po ia mal manguia. O lea sa kai lalo ngei la ia o le ainga sa saumangi si valoa mal fa kau pa ia. Awa se o si kaulanga o le ngei kai au mal fa moe. O lea la walu suanga le bakele. Wa kasi fa kinga le anga kur ku funga. O lea faia se fa kai o wali ngei kai au. O lea wa maka fele malale le singave maulo mako kua le ngei kai au. Awa pikia le afio anga alo singa ma le fai fale o salvalasi. Wa pikia foi le malai. Le paia man mamalu fa va malo. Le fio mai o la fionga le li pale mio le malongi sila. Ai ale paia o la au malanga. Ele ka wilo a ka vai nga sa folau. Wa pikia foi kupua. Awa o le wa fio o paia ma walungo ka ko fainga malo. Le fio la fionga le li pale mia. La ususonga le la uli le malia koa. A fio la fionga fo fonga le moka. Wa le paia o le maave se o le fainga malo sa moa. A se kapo inga foi le au malu. Le malo kuko kasio sa moa. Le a fionga le kuia anga kui malele fango. O lea la wa sue fue ngele kai. A wa o ku sam fainga pa ia mama malu sa ku fa o sa moa. O pa ia fa le malo. O pa ia fa le akungu o sa moa le akungu kofi. O lo ka foi mai. A se ka po inga foi. O le pa ia le o si kaulanga. I so se faka fai kaulanga e fia o sa moa. Ya. O ngau mau ku se ava. O se ava ele kua o se ava e akaiki. O se ava foi ele fo kia ma ko ke fa malulua kua. Ua ngau maki a kua mau ka ko malo ia makapa au ia.
Ia ele mga ku lewa mai ala fa soa. Lewa ke ali ngaki or kangoa ya ele kingo malauli malau manga. La ko ke lui mali inga e sau se kula. Ia ngo ku kau leo fikalai ngor kaiau. Sili nga al se unga ai kapa ipu or kaiau ula. Kapa se ipu au wale fa fo kupu. Le afionga le li pa le mio le malong isila. Kapa ngipu. Pa ia le fainga malanga. Ava ma fale upolu. Ia ni liu le vai o singa. Kapa seipu. A wale fionga le li pale mia o Samoa. Seipu. Ma le fionga le fonga fekalai. Ipu ma le malo Samoa. Ia, ipu ma kapa au. Ava ma fale upolu. A sua pele lau lau. Ia o nga sa fua lea mor kau kalanga. A le vi inga ma le faafkai le akua. Faafkai longa lofa ma longa lelei. Ua kai manguia mai le soifua ma le kakongola i le ngei kai au. O le kai au nga lupe o le aso nga kofa. Au wā le ngei wha moe moe. O le wha whoku kupu. O le afionga i le li pa le mia o le malongi usila. Whawhekai le aku ai. Pi ia lo lofa i malo wanga le lei. Whawhekai foi le malo Samoa. Mo le whako kuanga. Ua wha kingo ai e alo singa mo sale malasi. Le ngei wha moe moe ka ua. E ui ai kai au e fia o Samoa. Ale kai au ngei e afua mai kai au kala lelei. O le kai au a kasi ai whako whala inga. I la fio anga o alo singa ma whale o salvalasi. Le pai e makua ma inga. Ma manu whale kolu ma le vanga lele pa ma upu ya kuisa mau. O le a ko se maku pala pala. O le malongi sila. A wala nga whako ainga kausi sa whawhai lele mai ai a Samoa. Mai le mau kau sanga kele. A fua mai ai le kasi iwa kasi wha. Se ia o mai kasi iwa o ngolua le kuko kasi Samoa. O nga whapea leo se upa kurkufunga. Laua fionga, Christopher Luxon. Ia po laua fionga kele sofe laki songe. Ia ko mai langi lau pale fuiongo. Au walo whafakukupu. Moli aku. Ele whaku ma le angango ele kingo. Lo kui veve. Na fionga ele li pa le mia o New Zealand. Wa a ko li o le masinga. A walo fa fo kupu. Ole a es wafa. Ya kui singave maulo mako kua. O lau faranginga. A fio mai lau a fionga kui singave maulo mako kua. O lau ngoa ipu. Au mai a pikia wakasi. A eko ai kau ngui malai ngei. E moli mai oe. Ele kau sala. Ya ele kingo Samoa. Ai yuli mai ai kengi o le vike ula. Ya. Ose. Upu whamanguia wal whafokupu li ngei kai au. Lau a fionga. Kuisi ngave maulo moko kua. Se sa e moe ala wha makua mai po. E pui a Samoa. E a fua mai ai le kaua mo le lalulangi. Ia ma e kausi a Samoa. Se ia o mai hanga ua kuko kasi. I le kasi iwa o ngolua. Se wale ole lea. Whawhekai lau kiki whai kama i a Samoa. O le mako kakalo. Ia whaanganga inga oe le kua whekalai. O le kua mangaku. O le kua o Isalabo. Ia kopo, mai sa ako, o le kua foi ngā o Samoa. Ia, a vea oi mamaso ama e whawhaku mapue. A wāpu whai o malo. Mo se manguia alu iluma. O le whala se lua o Samoa ma o ke loa. E a le ku lava. Ia, ua o le iku lae ka papa ele ngalu. Ia e siva keme le pia i le afio anga o pia. Ia mangu kele inga lo kulai mai. Lau a fionga, kuisi ngave maulo makokua. Ia, kako walo le angkongu. Ma wau mai vai e sumari ava. I le lofa ma le anga lelei o le kua. Soifua. E ngā mana. E ngā reo. E ngā kanga kitanga maha. Tēnā koutou.
Tēnā koutou katoa. This is the day that the Lord has made, so we can all be glad in it. Your Honourable Luxon, Prime Minister of New Zealand, distinguished members of your delegation, welcome to the independent state of Samoa. Welcome to Apia, the village you will be proud of. Today, we receive you with great honor and heartfelt respect from the man himself and the people of Samoa. Honorable Prime Minister, La'aule Male Tole Ote, Fosi Smith. This relationship between Samoa and New Zealand is not new. It is a relationship shaped by history, strengthened through partnership, and bound together by family ties and shared communities. Many Samoans live and serve in New Zealand. Many New Zealanders live and work in Samoa. Our connection is therefore not only diplomatic, it is deeply personal. Respect. In Samoan culture, our ceremony represents respect, peace, and the formal acknowledgement of an honored guest. It is more than the sharing of traditional drink. It is a sacred cultural practice that symbolizes hospitality. Truly, in the commitment, uphold harmonious relationship. When the other cup is presented, it signifies that you are formally welcome. Honorable Prime Minister Luxon, we receive you and your delegation with great honor. May the bond between our nations continue to grow in trust, cooperation, and enduring relationship. We trust our visa request for all the Pacific Islands and granted upon faith from your administration. Tui sinabe, maulu matotua, this is your time. Manuia lo tulai mai. In other words, water is bitter and ava is sweeter. In the name of the Lord, amen. Se ui whangua li sa whalepa. Wale whakaukainga le kaukaima kapala wa vasi. Maonea ko angei whangua. Maua mapu aku I longa si inga. Manof kalai whaloalo. E inga ngei le a koa kanga o le kakusiva. Ia o ngā whaika winga le o le whainga malanga. O le i fwoi se mga koe umbi se kala. Langa o laia la mai le ngofo le mea paolo ai mama I ai ka kou I le la. Ai singa mi nguke a. Se I sila whai fwoi le whainga malanga. Ia o ngā whea ku leo lewa umanga whail ka ku launga. Mosu. E le whapea a makua ska ngaka o ngā whalo loko le I songa manga. Le anga o le whilinga le malongu usila. Ngā kukusa le whilinga o ka ua. E le ese se whilinga o au. Au lewa o iloa. E kei loa whaalo le kangaka makua. O lewa umanga whaile ka kou launga o le kai au. Ai ngā o singa whao popo ai singa lua se kongi. Ia o ngā alo le ileang kongi. Ai kakawanga o fsili aku. Nge ike e wa ulili wako e whaise kala. Ai le olo finga ngalo lea malau whauka. Ka ua e kasi alo ka wa. Langa o lufi malonga whale a kua le au mai al malanga. When meo I ai le whauka. O aso nge ua kakala mea umba alua fo I au mea nge le ia se meo I ai. Ia alofa il ko inga maka ngā peisi keu fungala au pea le isanga me whai e nge le so.
le nganga maulunga e o ngau pa usu kau I kulang o le loko I fale fa fale aku ia o le kau e apo yu au ka po I fale aku ai ku fa ma kilkila I la u ngai o fa kau fu I sisi ku o le mau wa ko inga e a fu mai maunga manguia ka kilo la I le lau au sing sing mai se fu il ka po inga le au fa inga luenga le o I e mau ai mangu ki lo le aso le nge ya a va pe o ke alo fa se ka kala o ka u lua I le kunga le sa fa inga le ye o ke kaliko ya wala nga ka uma kala feu ya o le kalifo ka ya ki o le kama bangi su po u filofi ka o le kumua me la le na u walu I fa I se po ma u ka po e ke le mangui ai sa kala na u kalu le o I le ua fanga inga lo fo ya wal ka ka ulang o le aus o mamanga le ka po mus le ngang fa lwan kai musu e ui ai ngo loe ke la kiki ai ke le lo fa ke lo ka silva pa wale al me ke ai te a fa ke le o fa se e al ko inga ai sa wi ai nga ka puai ai o le au ka fa se ka kana ai au mai lau launga o ke fa nga inga o lea ua kasi ngei le whau kaukanga. E ui ainga ua le whesilingia le ngofu. Ia au ki karikongu o langa ko wha lea ua mawhakinga. Whingā ngalo kaleinga ia musu o ainga o kumua, ainga o kupu. Ia le a whai al koe inga. Whale anga kongu inga le kai au mamanu male aso o maulunga. O le kana lava e whai le kua mao le kongu mai pea. Wa e kongi se seunga langa kila wa papulou le kua lima. E wa malo whai. Wa e whe kalai a waa le malu kawe o le kia lea ua malu ia. Ma wa Samoa lea ua kiki kongoa. Isi ngave maulu makokua. Aya makangi a lua. O le ngofoanga ku kongu o le malo ku o kasi o Samoa. Ku le kufunga. Le kua. Maea foi o ngai kapenga fafo mafale. Wa pa ia o le malo. Wa le pa ia o Samoa. Ai le pa ia o le afioanga. Ko le kufunga. O le akase e lua I lo sa. Pa wa o lea. O lau whakupu ma lau whakamari. O lau kali nu mawhare a wale a whia mai. Le fionga le li pa le mia o le malongu sila. Pa ia o le whainga malanga I fionga mingi ska. Makanga luenga I fia o le whainga malongo. Whawhika I kele. Le fau a mai au ngai kapenga. Kulanga uma o le ka kongu ngofo ma le fisanga inga. Au mai le ngai whai mo ka ue le so. O lau whakupu. Whakalai ei mo. Le ua whai ai le ngaki o le ka ngoa le au manga o ko whinga. E lui foi e le kausala le le kingo. A ma ea le lako ngā luenga pa ia. Whailo leo le ka au. Ka pa ipo. Ka wasu ava. Ia ka pa ia se ipo.
Wa fionga le ni pandmia ya laule le marikoa. Ka pa seipo wale sa fainga o fionga ya limingiska. Ka pa seipo wale fionga le fong kalai. Orang foku kasi o le palmenge Samoa. Ka pa seipo wau ka pa awi. Fal kolu mal venga lepa e wi ai ngale ngo foia ngo foa. Fionga la lo singa. Langa ka ngafa kamba langa ukupu. Ka pa seipo wa foi fale o la inga sal balas. Ka uma fasava mal fal kolu mal venga lepa. Ama e ala ngai kuol malai. O ngale liu mai le o alo le lupe le kuol malai. Ka pa seipo wale fionga ngofo. Le fionga le kuisi ngave maulu mo kua. O lo pale ua ko ao, ma lo sei mua. Lau falo alo ma lau kupu. Ka pa seipo wami iskao le whainga malanga ma le whainga malo. Ka umafa se ava awal malanga. A Yesu swa lofi koe. Malia le fa soa ma vai lua ma le ngai ava. O ke fai masui o le malanga mai au te aroa. O ke momoli aku le whawhikai le fio. E le kaunga o fia lau kofi ngā mai e kua. Ma mai a le ka mai yongu furu. Le wa ko ao lo sei mua. Wa e fa e pa mia o le malongu sila. O ai nga mangaku. O ai nga ilu. O le asi le fale o aso mua le maunga. E fai nga ka o nga ese se vaenga o lo kofi. E fai nga ka o nga o ia o mea singa. Ma lo fa singo manga o fai nga o fia o lea. E ke masangi le fai mea siri a wale a kua. Mongi ane fai kaua le ngā kai fale. Alo singa mo fai fale, fai kolu, ma le vainga lepa. Wa mangu a le kifa o lo mo mo i mea siri. Wa e whaka whao foi fi ngoko le mo ngauri. O ngoro sa ili malo. Le so, lau pule lea. Wakalia ma, sa paia wha kua ele le fionga le li pari mia. Ma le malongu si. Lau whalo alo ua kaukupu. Ua kaukupu. Ua kaukupu. Ma le whano alo. Ua kaukamali. Le ai se mea au a oa i le kua. Le fioanga. Se vaenga o kofi wa koe sea. E whao popo i le kua. Pe ke wha ngao. O le wha kumu le ngā le kua. Wa le ai se mea i le mwhaia. E le kua. Mo le au wha kua. A wha kai leo sa mako leo. O le kufunga nge e mangaku wa u le. Pa maongi laukala. Pa wa leo le mea ngawhia o ia se kala al malanga. Au kali ma fale ala le ankongu. Ma lau falo alo. E ala i lau mia singa. Ua koao le so. O ngolo mangaku le fionga i pān mia. Malanga mai Samoa. Ia ku ilu mo le kua o kako whamoe moe. Ai se iau kalangoa i le pān mia. Kau iai. A o fia le aso. A mai uman mea le kou ke manga o ai. Kou ke o kufua i o. Ai sei mao i ongo fai mai lo se fai unga mo kou. Mangui ol kako waso kako walo le ankongu. Mai vai. Ma ava. Ai sua malia i le lofa o le kua. Kuere whangai fō se lia ul whangai se ngai kau. Wale whawhau kupu mara whawhau kore i le whangai a kui singa me maula ma kukua. Ele pai ele afele au balanga wa fio mai makala mai ao. Ke na mai ke na kau tau haere mai. Le la wa e whangua ngā luenga
sa fikai kunga ia la ole ma le au manga. Sa ma kau sa iria se lau. Leo ma kau a mia le lau ka muka whenga lo fisa aile kui mangua ma le male kai lunga le vasa. Mau aile kai sama. Leo a mai whai aile ngā luenga le ngei kai ao. Sa ma kau a mia se ipu. Leo ma kau a mia le ipu ngai mga lifa ulunga ka ngifai le ukua le maka. Whai mai asu i le pa. Leo a mai e kau awa ipu le kai ao fisisi le whai. Ma kau a mia se vai. Leo ma kau mai le vai ngā penga ai kui anga puru pa pōngi anga whai a kua wawa pa anga. Leo mai e sui ai le avakau ke ma le avakau ma. Ai ale whau. Leo ma kau a mia le whau le lau le whau whai ngai kua au. Leo mai e lui ai le anga kongo le ngai kai au. Roko a kongo leo ma kau whaki ko ai le vai ma le langi a mawa ma le lupe ma le upenga. La uli ma le manga le whai ngai ma le wenga. Wow! Sila wa masao! Ulai sala we! Amaya! Abiki awakasi! Talofa lava, kia ora, good morning everybody. It is a great privilege and a tremendous honour to be with you all here today. Can I say to you, Mr Prime Minister, thank you to you and to all of your government and to all of the people of Samoa for the very warm welcome that you have extended to me and my delegation. Can I say to the great people of Apia Village, thank you for this great honour. We are now connected forever. And I just want to say the honour itself represents I think the honour itself represents the very special bond between our two great countries of Samoa and New Zealand. As has been alluded to in the speeches today, it is not just a relationship, we are family. And we are very, very proud of this relationship and this family. Can I tell you, we are also incredibly proud of our Samoan Kiwis who have come to New Zealand, have worked incredibly hard, achieved and contributed so much to our great country, and have enriched it and made it much, much better. And I know for all of us and for the Prime Minister and myself and our governments, we are determined to continue to build on the great relationship we have today, to make it even better, to take it to even greater heights. So again, can I say thank you very much for this great honour. It's a tremendous privilege and very much appreciated. Manuia. Tai, lau ava lea le tua. Me tele tai au, ai le lau tai au. Tele aso e le lau aso, ai tau talaso le so. Ia le tua e lo na lofa ma lo na angalelei, o whātau nuu lau o le whāmoe moe le so. E oina tātou whetahai, pia ngai malu i tau o le soifuanga. Ia e tā pena e le tua le whātau nuina o le tai au maleasu.
Mori le nganga whaftai tele le tātou whianga ia pia. Pa ia lava le ia losina, ma le vaina le lepa, ma le whai whalo sa le balasi. Ma malu whale tolu. No foi tua inga ia tui sa mau. Ma le tātou no. Whaftai lo tau taulanga osi a wasa moe le so. E le na so na to ia tu mpala pala whapenei. Ai ala na mafua o le moni o lau tau tau tua mo Samoa. Leo whatino i le so wal whafotu tupu mo le whafotu le bali. Le fionga li pale mia o le malo New Zealand. Tionga ia tui sinave maulu matotua. Honorable Prime Minister, tui sinave maulu totua, you have said it all. We are no longer friends. We are family. And families are forever. Politics can end tomorrow. But families goes out beyond the grave. And that's how Samoa consider New Zealand and Samoa relationship. We are here with great honor, respect, to receive you in Samoans' hands as we consider New Zealand as our home as well. So on behalf of every Samoa in Samoa and in the world, including New Zealand, we bless you. And we remember you and your government in prayers. Thank you for coming once again. Soifu manuia fa manuia le tua. Ia manuia le tātou tai amalas. Lau sunga le tai tai o le tauninga. Au mai a kau kia lau se sunga whatapana e pu. Amalea le tua. O a mea ua lelei. O a foi mea ua mātango fi. Ia vele whaima. Mi inga o le tua. God bless the Prime Minister of New Zealand, Mr. Luxon. High Chief Tui Sinave Maulum Totua. Ia manuia. Reverend Wetaita tau moe peau kina hoi vei kune. Au mai a kau kera o tutunga Wetaita. Tulo le aval le atua. Malo pule whawhetai alofa. Tatalo ia manuia Samoa, ia manuia New Zealand. Ke whakamonu ia mai e si hova mo whai tāpu e kina. Ai wā whakawhamiri. Ai wā whakatau te hina, ai wā whengā ue aki, mo whetauhi aki, o haamoa mo nuusila. I he huawha e tamai, mo e alo, mo e laumari e maoni oni, e meni. Minister of Police, Mark Mitchell. Au mai a tau kera wa whianga reni miska. Au tau runga.
son of New Zealand, and he is a son of Samoa. And we are family. Well said. I don't know. Honourable Prime Minister of New Zealand, Tui Sinave Maulumototua Christopher Luxon, we thank you. And may this celebration further strengthen our partnerships between our two nations, build on history, respect, and for the betterment and prosperity of our people. After so far. Minister of Pacific Peoples, Shane Reggie. Oh my God, go kill out to Shane Reggie. Scott didn't want. Te reo Māori, ko ia te timatanga, ko ia te mutanga, ko rori a tāna ingoa. From New Zealand and Samoa, glory unto his name. Speak of the house of Parliament. Avalea le tua. O mori le whaftai le tātou a whianga i a pia nei. Pai e alo sina. Whai whare o sale valasi. Whare tolu ma le vainga lepa ma le mamalu i a te oe tui sa mau whato whala inga le nei asa. Ma lo whaftai. Leo o tautona ma tū pala pala o le whionga le li pale mia. You're right, Honourable Prime Minister of New Zealand. Tuisi nave maulu mototua. To become a Matai, it's not easy. It's very sophisticated because you are facing so many challenges. But all I can say is the harder the battle, the sweeter the victory. God bless your Honourable Prime Minister and dedications from New Zealand for your future endeavours. Manuia. Member of Parliament, Tim Van der Molen. I'm running a yellow to Tim Van der Molen. To the Prime Minister and people of Samoa, thank you so much for extending the honour to us to join you today at this beautiful ceremony in this beautiful country with this beautiful weather.
We are the closest of family, and we will remain extremely close until we next play each other in rugby. Manuela. Member of Parliament, Tenau to Yono. Go get over here, Tenau to Yono. Whawhetai lea tua. Whakataka te hau ki te uru, whakataka te hau ki te tonga, kia mākina kina ki uta, kia mātaratara ki tai, e hiaki ana te atakura, he tio, he huka, he hauhu, ti he mauri ora. Tēnei te mihi atu kia koutou, e rarau mai ki raro te tuanui o te aroha. E mihi mai oha tēnei kia koutou, i arike mai a mātou i tēnei rā, e te kāwanatanga, e te piremia, tēnā koutou. E ngā rangatira nā mātai o āpia, tēnā koutou, haumie, huie, tai ki e. God bless Samoa. Manuia. Member of Parliament, Han Jenny Salesa. Jenny Salesa. Whawhetai lea tua, whakatapu ki he pale mia mo i kabineti o Haamoa. O atua kai whakatapu ki he pale mia o Aotearoa Nuusila. Kau maa ai kau me mipa o i whalelea mo i minista o mau whanonga mai me Aotearoa. O atua tala monu ki he pureanga o Nuusila, kau maa foki ai pureanga o Haamoa. Manuia lea so, whawhetai. Honorable Lima Graham Swallow Lake. Lima kali-kali lang amala ko mansalala. Avalele tua. Yeah, we are so blessed this morning, Right Honorable Prime Minister. Not only we have the paramount chiefs and orators of our village up here, but we also have high chiefs of our district, Waimaunga 4. So whenever you have enough of New Zealand politics, we always welcome to have you as our candidate for the next elections. Tui si nawe maunum tō tua. Manuia. Ia le avale le atua. Fesila fai malo e lua I le alofa. Fa paolo mai o ao le fa moe moe. Ina ia walunga lava sovi inga. A mātou tatala lava I o manu ma le file mu mai ato. E manuia le nofo le nei aso. Manuia le fionga le pale mia ma le whainga malo. Manuia la mātou paanga le fio anga o pia. Soifua. Avalele tua. Yeah, Honorable Tuishinave Maulo Matotua, as the Honorable of the House mentioned today, there are a lot of challenges in becoming Matai. And one of the special challenges is when you come back
to visit your family and your village, because there is such a protocol called the oso. And I'm sure Whamatuainu will describe and will explain that to you. God bless you. Manguia lo tulai mai. Soifua. High Commissioner Cialei Ventura. Oh, Valene Cialei. To the enduring friendship of Samoa and New Zealand, and to the wonderful people of Apia village for bestowing the title of Tui Sinave Maulu Motuatua to our Right Honourable Prime Minister, Manuia. No wawarega piso John piso. Ia whaftai le tua, mo le nei mawhatanga, whapea foi, le malanga mangusila. As a son of Samoa and the Great Migration to New Zealand, I congratulate Samoa for this welcome and also congratulate our Prime Minister of New Zealand. Whaftai lava. Sir Michael Jones. Sir Michael Jones. Legend. Ia, avalea le tua. E o laso le nei na whaia e le ali tātou te oli oli ma fia iai. O tātou noffatasi e le nei lau ele pa ia o Apia ma Samoa. E toi manatua a ele poto tua a. O lo fonga waa e tasi. O Samoa ma Aotearoa New Zealand o loo i le waa e tasi. O lo alo whaatasi. Whengai whaatasi ma lui tau. Ma sa ili whaatasi si lumanai. Filimu ma manuia mo le tātou a inga o Samoa ma Aotearoa New Zealand. Honourable Prime Minister, welcome to your Pia family, but also welcome to your Vaimaunga family. Ia manuia lava, whaftai. Tuisinave Maulu Mototua has mentioned this is your time. O lea wa valu pe maua o lea valu pe sa ale so vi ia ma whawhatai lea lo whamaleanga leo le tua. Manuia lo tu lai mai. Mga kua leo so ikisa moe.
Loava lea atua. I'm a very proud son of both New Zealand and Samoa. I bleed black and blue, red. And to be here today to further the relationship between the two countries I love fulfills my heart. Manuea. Musula wawala kumalalawe. Upo masani e whaile tua vau i le lau o le tima le lau o le nonu. E uina i se ese lau o la au e tasi le wha moe moe a fuai o se ili. Au le anganga fo ile nao le nei aso. Lau fionga le taitai o le malo Samoa, lau sunga le lau le mali atoa. Nofua minsta o le kabineta, le whainga malo Samoa. E ui au o mātou motu ma le taula. Tautua ma lele. Ia. E tasi lava le wha moe moe. Mātou alo i whaiva le whepo, ma tāpua i o tau whaiva, nofo tatalo. Ia uli masao, sao mauli, fua fuanga, ma tau ulumanga, ma lava singo le tātou whainga malo. Whaafulu mai le tua le tō whai le ufionga. Ia e mai se fo i le tāpua inga i tapa au le afioanga, o le upa ulu sunga i alu filufia wale a li tai au ma lusi whaaloa. Manuia le tātou wha moe moe. Kai whanga le whakawhawai sa whaka. Lau awale le tua, o tātou titita tātou nini tō nana i le lofa, maleanga le leo le tua le nei tai au. Manuia le wha moi moi. Lau awale ava whasitai. Lau avalele atua, Honorable Prime Minister, this is a history for our village. This will be remembered in years to come with our next generations. Whaaftai, lau fionga ile pale mia o le malo, whaaftai ile amla ia o sio matunu, whaaftai foi, ia e le fionga ia, ya tui sinave maulu mato tua tali o le whaaloalo. Manu whainga malo, manuia le au malanga. Soifua. Ia, lau amale le atua. Ia whamanuia i le mātou nofo nei tai au, lau a whionga, tui sinave maulu matua atua. Blessings. Nuali e te wala whai. O lo awa le atua, o le wha moe moe sa fua mamau, o le nei o tini taunu. O le liu matangi vale, ai ala tonu matangi le lei. O tūmu lo loto le fia. O pati to oto le fe e pō, a wao lupe sa fua mamau. O atoa le tino le masina, ai tato no ai lea bei o le manu taitawai. Samo ai, o lo ungalu wenga i New Zealand, e a o ina tātou tangata Pasifika, ma Samoa i le vaengo le telekorisi. O lo manatu malo tatalo, whaunga le mafutanga le nei, e a o ina le nei atunu upele i le telekorisi, ai meise le ngalu wenga fau o le AI. Awa o lo talitunua, o lo manatu, e iai se ava nomo oto uma lava i le telekolisi. Awa e moni lava upu o le pese loku. There is room at the cross for you. Fa popo le telekolisi, there is room for the cross. Ma telekolisi mo oi foi. Soifua.
pe ku konga sabo. Lau awalele tua, ngalei whamoemoe ngalene aso whamanuia i le nofo, tui sinave maulum so tua manuia lo tu lai mai. Tui fua. Makolo pou ki mara fau apa pau le lau le ipu le wau. Oe! Au mai a valau whaka! Lau awalele tua, whawhetai lo alofa ma lo wanga lei, ua mawhai o na whaataunuina le nei whamoemoe, o le whamoemoe sa lupe ma le taiao na atofa, ia e le tātou te mamoe pe ma manu e le whati e atia e mala, ma puapua e la matia soifua, ai whawhetai leo e tali mai le manuia, e le eise mea o ngā se, ua whaataunuina le whamoemoe le fionga li Palimia me New Zealand, ia leo se mitanga tele na le nei no apia. Ia Honourable Prime Minister of New Zealand, lawa fionga tui sinave maulu matotua. It's an honor and privilege to have welcome you home to your village of Apia, and we hope that you will wear this title, this chiefly title, with pride and honor, and in remembrance of the enduring and strong working relationships with Samoa. We understand that if it wasn't for the kind contributions and the donations and everything that you have done to this country, we would not have progressed this far. And let us toast in a celebration of your bestowment of your title. Thank you very much. Whamanuia nei whaapotopotonga, o longo tino matangi le nei aso sa lupe. Laua fionga i le li Palimia, Right Honourable Prime Minister, laua fionga, tui sinave maulum totua, congratulations and all the best for your soifua mai manuia. Sali, soifua mai a manuia. Ua mautu atu le au le fōua moto le angtonu le nei tae au. Mātou manatu lea le pai ae o le alo sina ma foifale ia e whapea fo i lau tau whautautanga i le whal tolu ma le vaina le lepa ma au sunga tui sa mau ia ua whai alo fatu. Ia e alo maia e le whaaloalo ia ua le whatamali ia mātou tāru sangatu ua se e fo i le tātou poru kalame ia ona o fuafuanga ma le poru kalame le tātou malo ia ana ona mātou tāru sangatu i le nganga whaaloalo. Ia fo mai lau to atu po niu ia ua le moli mai ngau le whatamali ia le fionga i le nofo whaaftai.
Ministry of Justice and Courts Administration, Honorary Matai Title Certificate. This is to certify that the Right Honourable Christopher Luxon has been bestowed with the title Tui Sinave Maulu Matotua of the village of Apia in the district of Waimaunga on the 16th day of March 2026 on an honorary basis dated at Mulunuu, 16th of March 2026, signed by Papali John Taimalalangi, affiliate registrar. Ya. Mga ko lewa mapul sa sanga leo kung levai ngai singave maulo mo kuwa. Aya ka wese mamuli vai o kuwa malai malvai ko elau. O lele foi o sa mai fanga. Le fa mo mo le ngai kai au inga wa mangua fulula kasi so ka ko fa mo mo mal finga ngalo le kuwa. O va pele so mako leo la wa fionga. Ko singave maulo mo kuwa. Ya alo maya. O le kawalunga leo whainga mea. O le a kaumwhai aku se whaalo alo. Ia le paia o le malo o Samoa. Ia alo maya. O lau whakamari lea. Ia. Ya, fo aku le vala. Alo lemu. Aftai le falon. Ya. O le so kau ke lea o iai le whawewela. Aftai. Ia i whakamari. Ia i falon. Fionga i ngofu. O lau sua kalisua. Ya, o iai le mangufaka. Tau ia, sa ua vela la. Afjai le falol. Ya. Ya il whakamari. Pia le fionga i un kapau. Ya e whapefoi. Kai lea, ile ia o le malo. Ya il whalol. E il fionga le li palmia. Kui usingave maulu mokokua. Prime Minister Luxon. Aftai. Ya. Lau fionga, kuisi ngave maulu kumoko kua. O le kofa lea i lau fionga. O le ia lea. Ngalalanga mai a le kasi iwa kasi faa. Uma ngalalanga le kasi iwa o ngolua. Ia o ngā mai lea moe i le mauka lea. Lewa kakala le kai au ngei e kofa i lau fionga. Ya. Aftai. Ai le pelenga o le whainga wo. Le malo Samoa mo le malo New Zealand. Sao. Kai le whalol. Ia, o ngā whakai ele sa mako leo la foi. Le anga wa vevela le la. Ia manguia kele lava, la o fionga, li pale mia. La o fionga kuisi ngave maulo mko kua. Manguia le au fia, soifua mai manguia. Afkai. Afkai whakalai kule kufunga. Ia, skai meo ngā whea kuleo sa mako kala. Musu.
Ia mangaku o lo lao lea. Au whikalenga whamakwaigu. Ia whawia lo luakau. O le ale koe si ia se makala langa. Wa usi kai lama i le kako pol kalame ma le whamue mo le so. O uma o ngā whaka oko. O le iku waso malonga kaimi, malonga umi. Alo singa, fai whale o sal malasi, whale kolu, ma le vainga lepa. O le ale pale inga, lau whakupu. Ai o le a keu le vao le whaku ma le mama, a o manga wangamba ia so uma, o ke manga kualo walofa. Pe iau au upu le kaimi o sona, e le whaingo o fia o ngā whamaku o se kofi. Se mea singa, se mea kokingo, o se mea kaua. Ai vanga ngā se fioanga, wana ko kalikongu le alofa o le akua i le umalanga whaasoa, e afu ai mea le lei whai. Whapele o se mā koukana, e le ola i usila le laufala. Ia o ngā paunga o le ie, saka oko le malai i Wellingkonge, e mea fio ai le fionga i le ripani mia. Ia o wakakala e ke aku, o le ie le o le ngofo, le fionga i aku isi ngave maulu mukokua. O le alofa i le uma. Sula. Sula. O lea ke aku mare ke ukusi lea, pa ia o lea fioanga. O le whaingu umela o lo iai e 5 afe. Ngā ua iai ma o ngā ia inga, ia mo le polo keki al kakongu. Ai alka ngako o lua ma kuilu kufunga e fia vaveoki, o ngā sesele o le whao ngā inga o le mea ngā ua maku. Ia, o le ke ukusi lea le kai o le saunginga. E 5 se lau ka la. Kai le whalolo. Ia o ke ilo ai wa saungi anga whiri isi whai whiau. Ai, mkua whamakuaingu whawhikai kele. Ai whapea. Whani kolu ma le vainga le lepa. O lo maa au i le konga. So se konga e kakala i malai ngai o le konga Samoa. I langa e a koa i ngai a inga o le kungu. Ai o le ala foi le ko fai o ka ko kua a. E fai ngei ma ko kongu ngale mu o ka ko fai nga malo. Fa fika ikele sanga fa mungia le akua le anga le lei. Ma ia sanga fa kumulo ko fanga ngo ingo le alofa. Me o fai le alofa ka wilava ma kongi sa ko lasi le akua e kusa ma le alofa. Manguia le afioanga, manguia le fai nga malo. Manguia le whainga malanga mai ngusila. O lea la wha lava le mea leo ko iai. Manguia le kakuasu. E le mako kao finga o leo a whikau I fola. Leo whikalai ko le kufunga o le fuku kan whikau. Ia whikalai ngā whamako aingu. Pa ia sa o ngai aso lea o ka oko. Mako mangaku lea. Ia fai masui o le fionga i kai o le malo. Ia le fionga ko le fionga le sui palmia. A pia foi le fionga mai o le fionga i fom kalai. Pa ia o le kapengeka.
Ia e whapea fo ia mi skarang o lango. Ia e maise sui mamalu o le pālemengi. Ko e mamoli aku le mako nganga whaafikai. Saungoanga ma whikalainga lea au ku kau le so. Iei leo le mangaku wang whiri. E le koe o iei sa mako kala. Paulea ili pa iau whaafengainga ringi yaso. Ia koe mamoli aku le mako nganga whaafikai. Leo wa whikalai whaamakuaingu. Mako whalau whaakasi nong sa uanga se malofa. Ia ao iei le whionga i kai o le malo. Lau sunga i kai o le sauninga. Whaapopo aku le malofa whaamakuaingu. Ia malpai o le ngofo. O le ke kusile lau sunga kai o le sauninga. Lau sunga Dr. Reverend Latu whaaftai tele mo whaamunianga. O le whaalolo lea ke kusi e wā lau sunga. Whaafengen kaulangi e wā alo singa ma. Foi whale o salvalasi whaafkai kele mo le upo le kua ni e kai au. Lau sunga Reverend Joshua lea tinganga whaaftai tele. Whae o au le ngofo. Le masaru saro le whionga re pal mia mo ka ku malo i whamungianga. Ia o le mea lofa lea. Ia e whapea whai lau sunga se osi pesta. Whaafkai kele. Kele mo whamungianga. Ia e le whionga re ngofo. Ia Honourable Prime Minister of New Zealand. Lau sunga se osi pesta. Ia alo mai o le whaalo alo lea. Le pai ia o ka kongu le fioanga. Ia o ke mangako ele ko iei se isi lau lau ka ua lea fioaku ka ko malo. Paua sa maku kala i le nganga whaafikai o whikalai o whaamakuaingu. Le maua lunga o le nge yaso mo le whaamoe le ua silsilaku ka ko ngofo. Le vau ua ko whaamungianga. Ia e sunga i kai ia mo ka ku ka mawhai whi au whai le mo ka ko. A lau kau whaaloalo nge yaso. Whaafikai kele i le kua. Kai mo le anga kongu, ia e misfoi le di kai au, ia o le a ua, whapenga ngā soka iau, i lau kou whaaloalo kou le kufunga ma kou le kufunga, ia e whapea foi le pai o ka kongu. E le kingo, ia e whapea foi, ia kengi o le vinge ula, whaafikai kere i lau kou ngā luenga i ringi yasu, ia ua maa walunga, ma kuma maa poe ai, ia le whangof kupu, a wā le whionga i di pāle meo ngiusila, la auli ma le umanga, whaafikai kere i lau kou sao, o lea ua malu lalo kaole ia le mauka ngei mo le kupua o ngā lau kou ngā luenga. O mako whapelea ia o le whaaloalo lea mo le mea alofa ke ikai o le malo mo le malo Samoa ia wale anga kongu mo le li kai au e se furu afi. E aku i o au kui le kufunga a yengi alofa ko e kufa mai kako whaife au. Kau mafukanga lea ka ko ngu i pia lea ua alu le kai au ma le aso a o se vai malu ia wa ka ko ngu e se furuafi fo i mai leo sa mako kala o mai anga rua fa makafi ko le kufunga ma fa makoai nguringe aso ia ka ko a fai kasi mai kasi o nga o ka pale ma le fa lalo lo sunga i fa fengainga tatafa ia fai umai ka ko saunginga i tatalo can I ask Reverend Fatafa again to close this ceremony in prayer before the Honourable Prime Ministers depart for the next agenda item. Thank you, Fatafa. Ola tātou whai o le talo whamanuia. O mātou taunu mai le iunga o le nei whamoe le li ielo mātou tua. Le mātou te whafoi atuai le vi inga. I loa lofa malo wanga le lei. Ia ua taunua i le manuia. Le nei whamoe. O mātou tālo lo mātou tua. Pui ma leo le tā ape atu. O lo mātou nuu nei. Tai o lo mātou malo. Mai se foi le pandemia o New Zealand ma la tu au malanga. Whaataunuina i le manuia. Fuafuanga o whiau le nei aso. Tu mau atu le vi inga i la ua fio. Al manuia ma le fide mua la ua fio le tua le tama. O le alofa silsili ese o Yesu Kariso lo mātou wali i whaona. I le man maafutanga le mawai ma lo nganga pa ia. Tu mau maia le aso nei maso malawa se ia o i le whaavavau lava. Amen. O se whamanuia tele a warka ko ngofo i Yesu ibib. Ia mai se o kako malo muia ringa Yesu ibib.
o mako mangaku lea. Pau leo le lau. Can we kindly invite, we humbly invite the Right Honourable Prime Minister for a small Samoan dance. Ia a fia mai foi pai o ka ko ngo fai ka ko soa. Ia ole na ua mai moa whaafonga mai le tātou atunuu whaasalaunga tūsao a le ala atale TV iwa ma le siufonga o Samoa le 2AP a wā le sauninga e pe ona mai moa ma moli mawina i le aso luma maota o le malo le ele foi matangi ala lua ia i le whaafotu tupu ma le whaafotu o le waa alii a le afionga ia tui sinave maulu mo tuatua Right Honourable Christopher Luxon o le afionga i le taitai o le malo New Zealand le afionga i le ali i pā le mia o le ava o le whaafotutupu ia na saunia lea e le afioanga o apia ia i le paia lava lea a walo sina ma le whaifale o sa le valasi ia ai maise la ua matua ia apea fo i le mamalu le wha le tolu ma le vainga le lepa ma upu ia te oe tui sa mau ia whapea ai ma le whapaiaina o le whaafotu tupu ia ma le whaafotu o le vaalia le afionga ia tui sinave maulu matotua i le nei tae au lea ua maea aloa ia le sauninga aloa ia ma ua alo atu i whaafia fianga ia se isa saa foi ai sila mi o Samoa i le sau noanga a le afionga ia tui sinave maulu matotua Right Honourable Christopher Luxon o le pale mi o ni sila e whamoe moe o le tau le lua o le atu e awina atu e tātou whaasalau atu i sao Oh! Lalo, le fo ina fausia le fesosoni mai al malo New Zealand ile se fululua miliona ia ai ole taus fululua ile o le so fa moe ia ole a The fifth floor of the government building just behind us for the next agenda item on our program. Thank you very much for your patience. Please take some water. It's been very hot this morning. Please take some water before the next agenda item. Paftayatu tatu nu pia ya manuia toe ngore ne yaso il pai o pau ya e mai se fa tolu malvoi no lepa to le fruha manuia la mua ya fa ke fo tatu na tisa mau tatu fe ya stay ala au mai ta tele so ne after Oh,